Aloha everyone, ikenai sipwene nimeti non ach ei kitchen. Say hi, Jennery. Hi. Okay. Aloha. Aloha. Iei sipwene sotuni me nimeti won ach ei stove, won ach counter. Iwe pwan wachepen me mwen ach sipwe nimeti won ei floor ika won na tile. Akkom, upwe akkom saras kon iei na konik konani. Pwan om cabbage, iei ika cabbage. Ei sokkun angang, enimenim, usun chok met ewe ua fori non ai we och video, iwe men namot. Ua tanangano cabbage nge men ifan pukuran nukun, wesewesen romuromuno ngang. Iwe ina. Me mwirin ai busy, busy, busy non fitu ran, iwe ua kan pwan iei na atun nimengawen ika torotorongawen non ai kitchen faniten ngang emon chon iasei. Nge iei upwene sossot me nimeti. Esap sossot nge iwe fokkun nimeti. Omuch me nimeti. Iei sipwene chok poputani me wano ngeni nenian met ke arongorong non mesach won ke counter. Wano sepi nape ngeni nenian. Siwini ena cabbage. Ei sokkun me kapwan namot pwe esap seni angang pwe eika kemi nge ita kan iei angang. Iteiten ran ennet ap. Ngeni io me kasin sinei, ngang me kapwan nimenim nge pwan erere chok inet ngang mefi chofo. Nge esap seni ach sipwe ikei nge ngang ua pwan mefi nge me pwan namot ngeni ekkoch ion pwan chienei me rese pwan nimenim. Iwe sipwe kaeo nimenimoch me nimeti pwisin non imwach sano ion epwe eto nimeti. Sano ion epwe eto nimeti ngenikich ika met. Ina pwata sipwene pwan pwisin achocho ngeni. Iei sipwe tawasini ach ei nenien apwas pwe epwe kapwan me kapas nge pwan nimenimoch. Non na fansoun ka fen mefi monunu, esor met ke for ka chok ekkekir, katon noum phone. Iwe, fen pwan ina atun a chok kepwe nimenim. Nimeti wesewesen nimeta me non kapet. But this time sipwe chok nimeti won kei minen nukun. Hopefully next time sia kapwan nimeti non ach kei kapet me pwan ian me nukun. Iei upwene nimeti ach ei stove. Plastic ach na cabbage. Nimenim och mettoch ngang ua mefi nge mi namot ngang upwe kaeo pwe mi fokkun namot ngeni emon aramas. Akkaewin ngeni kana sia kan wor ach famini. Ika kese sinei angang nge ka famini, iwe kepwe kaeo. Ika kese mo famini nge kese sinei angang, iwe kepwe pwan kaeo. Pwe kepwe famini nge ka sinei. Me kan napengeni nimengaw won non sitof, kana Senko, Senko, ina pwata me namot sipwe nimeti. Wesewesen much me nimeti. Fan ekkoch sia kan pwan no non ach angang, sia sisinei angang. Nge me non imwach, sise kon fen nimeti usun ach nimeti non ach nenien angang. Mei wor kana inenap ika pwisin fefin, nengin, fopun, wesewesen pwan ir pwisin sinei angang. Non ar busy, busy ren nour me tepetep, busy ren ar angang nge fan iten ir me pwisin sinei nimenim me nimenimoch. Iwe ese pwan inin nimengaw non imwer. Nge ngang ua keran kaeo. Iwe, iei tarai men soso. Kana matanon. Iei ka pwene masouen emon kona saras ko tottonon nape. Kewe sokkun sia kan ngeni nape. Iwe pwene tawasini ngeni. Non ei pwasuk. Ewe sokkun pwasuk sise fen pwan pwepwereno ian, ina pwata a saruni mangaw. Iei ngang ua wesewesen much me tawasini. Iei. Mwirin, iwe ngang upwe, mwirin ai tawasini, iwe ngang upwe mapuni. Ngang mochen upwe katon sokkofesenin an we nimengaw me an nimenimoch. Okay. Sia tongeni eneni anong kana pwe a taweno. More space for me to clean. Iei, sipwene poputa. Upwene nukunuku unusan pwe ua mochen nimeti won ei tile. Upwe akkom mapuni me mwen upwe poputa me tawasini. Epwe pwan och pwe sia exercise ono kana ach chofo me nimenim. Ua mapuni. Nepoputan an chok nge a weseni wor ewe suap, ewe konik. So I had to use fresh water or clean water. Use chuen use na mop bucket, mop. A wesen nimenimoch. See, it's very clean. Men seems fast, ina nimeti pwe ngang fast wo tini nge men ekis mang atana. Before, after. Ewe before ewe soro me kichon kior omopun. Nge a wesen misimis masa. Iwe iei, pwene chok torau me kenusu sepi. Iwe a wes, a tawe. Iwe ese pwan ifan weires kei sokkun angang. Nupwen ach sipwe pwan kaeo ngeni, Iwe ina sipwe oruni. Iwe sa fen sani. Sa sani sise chiwen chipwang me fori. Okay, okay. Iwe upwe ne chok nimetau non ach ei sink, tonau mettoch meinisin ngang ua nomonon. Kesepi me nimangau. Ach sa kan nimenim, kich me pwani pwisin mefi nge a men nimenimoch non imwach. Usun nge kich men pwan mefi. Pwan chok usun an a nimengau, kich me pwan mefi nge a nimangau. Sa need sipwe ne nimeti. Iwe non ei atun, a wesen nimenimoch won ei taim. Ei ran nge me, ei ran atun nimenim nge me saru me puk ran neniei. Ewe sokkun och puchochon nukun nge pwasapwas fatangach me non nimenimoch. Ika met. Use kapwa pwisin sani ia me nimenimoch ia. Iwe ina pwata sipwe kaeo ach sipwe nimenim. Ngang use pwan ura me ouse sinei nge pun ngang use sinei. Iwe ngang ua kapwa kaeo. Epwe kapwa sinei nimenim. Mei wor karakan. Kepwe kaeo angang pun kese kechiw ika rese takirik. Iwe mei wor kana ra kan ekieki, mei wor kana ra kan o iwe, ngang upwe ne kaeo angang pun rese kan takiriei ika use sinei. Nge mei fen wor kana ra kan pwan. Sa fen tongeni kaeo, mei ika re takiriei. Sa nonga ka pwan kanga me non neniei. Nge ap, me noch kepwe kaeo, kepwe sinei angang. Pwe ika ka no non imwen emon, iwe kana aramas repwe sanuk. Esap ren ach ura, ai ura nge u chok sani aramas io re sinei angangei. Me ka pwisin sinei onan. Ita ion epwe sani me kapwa chipwang, anuku ina usi me nom. Ngang emon me chipwang. Iwe ua kapwa pwisin mefi. Ua kapwa pwisin mefi nge mi ngaw met ewe ngang manaueni. Iwe ngang ua kaeo ngeni an upwe ekkesiwini. Iwe kinisou pwe mei ekis pwan sisiwinino. Iwe ina ngang chok mochen achema ngenikemi nge esap ren ai ngang upwe kapwan ei ngang me ren chok ach sipwe kapwan kaeo fengen. Nimengau, sap pwan wor kinin an sipwe ura, ngang sap pwan pwari nge mei nimengau non imwei. Pun ita ia ruome sap pwan nimengau ia kich aramas kich chon fori nimengau. Nge mei pwan namot me sipwe pwan nimeti, sipwe kuna ena nimengau iwe sia nimeti. Ina upwe mei chenia kefisita met epwe for won YouTube. But really, it's fun for me. Fori angang nge ngang upwe kapwan record. You know, just something for myself. Ai upwe kan angang asos, since I don't have anyone to talk to or asos ngeni. Iwe ngang upwe ne kan kukine cheneri. Ina nannapen. Pwe ua kan pene ei kenimenim nge a kan, "Mommy, I'm hungry." Oh. Ewe sokkun ngang ua kan me pwisin esei non ei imw nge non ei kitchen nge ura ua sani nimenimoch. Iwe a wes. A nimenimoch, a wesen kinamwe. Kinamwe fetangach. Kan pwe chok enenia ngeni nenia. A nimenimoch. Anani ewe menni. So good. Ewe sokkun kinamwe non netipach. Ika kewe ngang ua meta wasi. Pokiten ice cream. Na tottonon nape. E sokkun. Kesap chiwen angei minen mongo. Sepi nape. Pwe a minen nimenim ka tongeni isoni. Next time ka pwan. Ike pwan namoten ke pweki. Sato. Iwe. Iei ne chemeri we pot. Iei pwisin ena ne kasani ramen, okay, rice with ramen and cheese. Hot dog kana non. And I had to go somewhere, so I had to put it in a container for her. She's just gonna stay with her grandma. Iwe ua kan pakini anani. Okay. Ika epwe kan ua backpack neminei. Kana masouen non ena potokom pintome. Nge kinisou pwe a wes ach angang a nimenimoch. Akkaewin non ei kitchen. Pwe ara ia ka kon nimenimia. Okay, I have to go now. Oua tara. Kare chok etto. Soro kana chon atta. Oua tara ningochun. Wesen nan akkara wesen tuputiw. A wenene tupuno inan a chok ekis. Kan chon efiew. Meinisin ke pwan chon atta. Ewe a tupuno, ewe fenginen akkar. Kinamwe usun nge fen cheme toka chuk. Pun eni ewe chuk me kan ngeni sand. Sia chok kapwan nenneu. Iwe iei sia kapwan. everyone. Thank you guys for watching our video. Please don't forget to subscribe. Hi. Say hi. Hi. Kepwe ifa usumi? Anyways, kinisou ngenikemi for watching my videos and this video. Thank you guys. Give this video a big thumbs up. And also, I wanted to remind you guys that ei maram ngenikich chon Katolik iwe maramen Rosario. Ngenikich Katolik maramen Maria mi Pin, maramen Rosario. Mi namot, mi auchea, mi feioch, maramen feioch, pwapwa me kinamwe. Me ina chok met ngang mochen achema ngenikemi chiechiei kana. What else? Oh, kinisou ren ami katon ei video. Ewe sokkun, me kan namot kei sokkun pwe ngang use kan kon nimenim. Iwe ina ewe och mettoch ngang ua kan kaeo ngeni ai upwe sinei enimenim, nimetin eniei, me nimenimoch. Pwe epwe pwan kinamwe non me nukun inis. Okay, bye guys.